Headlines kay mga bareta, ika-36 na anibersaryo kang People Power Revolution kang taong 1986, simpleng pinagirumdum kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga. Mga militanteng grupo sinabayan ng kilos protesta ang anibersaryo kang EDSA People Power Revolution. Mass wedding ginibo sa Plaza Rizal kang Naga kan suodma. Sa satuyang WhatsApp Bicolandia, tamang setting as in spiking sa volleyball Aramon. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Ika-36 na anibersaryo kan EDSA People Power Revolution sa nasyon, simpleng pinagirumdum kan mga opisyal kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Pinanginutan ka mga personal kang Naga City Police Office asin ka mga opisyal kang lokal na gobyerno kang Naga si Congressman Gabby Bordado kang tercer distrito kang Kamari ni Surang Rethlaying sa inaapod na EDSA People Power Monument niyaon sa kanto kang General Luna Simpi Burgos Street sa sentro kang Naga. Isinunod digdi ang halipot na programa kung sa'yo nagtaon ng mensahe si Konsyal Uyeng Rosales, ang vice-alkalde kang siyudad kang Naga asin third district Congressman Gabby Bordado. Presente sa aktibidad kasubawang aga ang mga taga-Girl Scout of the Philippines as in Boy Scout of the Philippines, National Historical Commission, PNP, mga taga-City Hall as in DepEd. Susuki DepEd Superintendent Dr. Manny D. Guzman kang Naga, tama lang, nagirumdumo ng agi-agi kang EDSA People Power Revolution maski may 36 na taon na ang nakakalihis. Ay mahalaga ini sa konsepto ng pagkanood sa demokrasya. Dahil ang satuyang nasyon nagsusunod sa demokrasya na ang sinasabi sa demokrasya, ang gobyerno dapat hali sa tao, para sa tao, and then kung ano kagustuhan kang tao, iyo ang dapat na nasusunod kang gobyerno. Sa iling ko po, buhay pa man ang EDSA ngunyan, dahil lang siya na-highlight ng maray. And then siguro ngunyan dahil may eleksyon, kaya medyo kaipuan ma-highlight uli. Para duman sa may mga pinaglalaban kasi ngunya na panahon ng eleksyon, ngunya nagruruluwas ang mga kanya-kanyang prinsipyo, paninindugan kang mga kandidato, and then kaipuhan nakakatabang man ini para mas maedukar ang mga tao na kung gurano ini kahalaga para sa satuya. Natapos ang programa sa paagi ng pagpaparitrato ka mga opisyal kang syudad sa atubangan kang People Power Monument. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sinabayan man ni kilos protesta kan mga militanteng grupo digdi sa Naga asin Camarines Sur ang pagkumemorar ngunya na aldaw kan EDSA People Power Revolution. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Nagtipon sa Plaza Rizal, syudad ning Naga ang mga progresibong grupo sa rehiyon. Tangarig ihayag ang sa indang mga ipinaglalaban kasabay kan pagkomemorar sa People Power Anniversary ngunya na aldaw. Ang bitbit natin na panawagan ngayon ay harangan, biguin ang martial law, biguin ang panunumbalik ng Marcos Duterte tandem na inaalyansa nga ang Arroyo at Estrada. Tawag namin sa kanila ay Made in Hell, no? Ang Marcos, Arroyo, Duterte, Estrada Alliance. May mga programa na ipigpahiling, may mga banderang darakula, asin makusog na speaker. Kaya inaasahan natin na maririnig tayo ng mga dumadaan, ng mga maabot na aming tinig at makisa. Ang panawagan natin ay makisa sa laban ng mamayan upang tutulan ang panunumbalik ng mga Marcos at Duterte. Ang grupo nagrally gikan sa tungod ka nagsaradong estasyon ng telebisyon sa Panganiban Drive Como, simbolismo kan subuot, paghali sa karapatan nin malayang pamamahayag. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, mga residentes kan Barangay Kalawag, syudad ning Naga, nagpasalamat sa pagpakaray kan drainage sa saindang barangay. Uyang sa kuyang report. Kada na lang makusog an uran, ang lugar na ini permi na sa ng pigbabaha.
Alagad ngunyan, pinalagan na kan lokal na gobyerno kan syudad ning Nagan drainage. Dakula dahin ni subuot nin katabangan sa mga residentes. Itong nakatabang naman to itong primero sa Muya dyan bagang Grenade. Nakatabang naman to. Madali na mag-ali ang tubig. Dati kan tunoy, sarong simana ang tubig digdingon yan. Sarong aldaw naman lang. Dahil na punggayo, may na nga yun. Mabahaman, sandali lang. Istorya ni nanay na dati na subuot inaabot nin haros 2 hanggang 3 aldaw ang pagbaba sa inda. Sa ngunyan, may piglaag naman da subuot nin mga drainage, so ngunyan makakatabang ini na dai na mabahaan sa indang lugar. Pigla na uman kan mga residentes digdi sa barangay Kalawag, Clopa na dakulang katabangan sa sainda ining pigigibo kan syudad ning Nagang drainage. Ninhuli kaya sa buot kada na lang makusog ang uran, halos inaabot ning sarong simana na nag-i-stay sa sainda ang baha na tubig. Alagad ngunyan na pag ininahaman, siguro dakulang katabangan ini sa paghupa kan tubig digdi. Hindi po sarong dinis na dahil malidingawan na sa ngunyan po na inahiling ta na ang kasimbagang kanda ko ng problema. Kang Kalawag na ito pong dakula pong baha na talagang grabe talaga po sa Kalawag. Ngunyan po naresolbira na po. Alagad, sigud man kika floor talagang dakula ining katabangan, urugnaan sa indang barangay hababa asim permi na sanang naiista kaning tubig. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga News Break. Sa iba pang bareta, nagkakandidatong congressman kan ikatulong distrito kan Camarines Sur na si Noel De Luna planong magbugtak ng BMC Complex sa Pili, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Kabali sa mga pangaturugan ni aspiring Camarines Sur 3rd District Representative Noel De Luna na magkaigwanin Bicol Medical Center Complex sa Banwaanin Pili, Camarines Sur. Obheto subuot kaini ang makapagtaonin dugang asin mas mahewas na serbisyong medikal para sa mga Bicolano. Kompleto po siya with 4-lane road leading to that hospital. Bako na pong 2 lanes. Why? Dahil nga naipigibitaran ta na magkaigwanin magkanda traffic yan. Because our situation now demands better services for our constituents para po sa tercer distrito kan probinsya. So this is not a new activity. Kumbaga, papahiwason talang po ang serbisyo kan Bicol Medical Center bilang sa pinakamodernong sigurong ospital dito po sa Bicol Region kung bako dito sa po yung probinsya ng Camarines Sur. Nakipag-ulay naman subuot ini sa manihamiento kan Bicol Medical Center na iyoan mataong propwesto kan development plan kan proyekto. Prioridad na ibugtak ang Infectious Disease Department, siring man ang mga kagamitan asin pasilidad na limitado sana sa mga pribadong ospital. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, News Break. Sa pagbabalik kang news break, mas wedding ginulbo sa Plaza Rizal digdi sa syudad ng Naga kan Sudma. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Mas pinalinaw,
mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Padagos sa mga bareta, nagkapirang magurang kan mga nag-eedad na 5 hasta 11 anyos habang mabakunahan ang sa indang mga aki. Uyang sa kuyang report. Pagbabakuna subuot ang solusyon nga ni na maging normal na ang buhay kan gabos. Nagrangkada na man iba-ibang pagbabakuna. Ngunyan, pigpupunan na ang pediatric vaccination o ang pagbabakuna sa nag-eedad 5 hasta 11 anyos. Alagad, may mga kamagurangan pa na habo ang sa indang kaakian na pabakunahan. Agam ko dahil pwedeng pabakunahan, ta solo-solo mitong apo. Saro lang kaya ang apo, may iyo pa lang to. Habo po nitong pabakunahan. Pangali naman lang yan ay COVID na yan. No, bakit man yan sa muya. Trangkaso man lang yan. Dahil yan. Dahil tipati tunoy okay me. Dahil pwede. Maski ang ina ka to abo. Sigun sa sainda, habo ninda subuot isakripisyo ang buhay kan sedang aki nin hulita daida asin da subuot nakakasigurado sa posibleng mangyari asin resulta kan pagbabakuna. Medyo may takot ako pero kung iyo man talaga ang magiginibo. Pero para sa ko garo dai mo na. Takot ako. Takot ka po. Taano po tatakot ka? Siyempre sa mga nangyayari may naaraman na kaya ako nagbaksin gurang na ha. Maliksiyong siya pero Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga News Break. Sa iba pang bareta, mass wedding ginibo sa Plaza Rizal, digdi sa Syudad ng Naga, Sudma. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Garden wedding ang naging eksena kan suugma sa Plaza Rizal, Naga City. Ini-sponsored kan LGU Naga kung saan mismong si Mayor Nelson Legacion ang nagkasal sa 27 padis. Lugod, maging pang matagalan, panghabang buhay, ang kaugmahan sa kada saro. Sa liwat po, congratulations sa gabos na mga ikinarasal ngunyan 27 gayong padis. Kaipuhan na mangyari ini kung talagang iyo man si desisyon kan mag-agom tanganing si sa indang mga aki maging legitimize. Gusto sabihon dahil da ipakasal, illegitimate ang trato ang paghiling kan lay duman sa mga aki makahirakman. Apoyra kayan si haloy ng iribanan kan nobyo asin nobya matawanan na nin final blessing sa irarom asin sangayon sa nakasaad sa satuyang lay family code. Nagpaso sa carpet, nag-alay din aras ang nobyo, nagsurulutan ning singsing kasabay ang pagsambit kan sa indag mga panuga komo mag-agom. Para maano na ang pag-ibaming doon, mabindisyon na naman. Ay po, dati siyempre, para mag-araw yung iribahan. Nagkaigwaman din pagkakataon na mag-picture taking sa magayon na dekorasyon ang mga bagong kasal, siring man ang mga sponsors. Bit-bit pauli kan mga mag-agom ang cake, sarong sakong bagas, asin iba pang regalo. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga,
Newsbreak. Sa tuya ng napag-ulayan ang serving as in receiving sa kawat na volleyball. Ngunyan, sa tuya pang aramon kung ano ang tamang setting as in spiking na ihatod sa to kan NCF Lady Tigers. Digdisa na yan sa What's Up Bicolandia. What's up, Bicolandia? Guys, pag-usapan naman natin ngayon ng volleyball. Pero paano nga ba ang tamang pag-set at spike ng bola? Ang setting ay ginagawa upang makabuo ng opensa. Kaya kailangan maset ng setter ang bola ng maayos upang makapalo ang spiker. Sa spiking naman, dahil mas malakas ang pwersa ng bola, mas mataas ang posibilidad na magkapuntos o mag-error ang kalaban. Ako si Gwen Yamabe kasama ang NCF Lady Tigers Women's Volleyball Team dito lang sa GNN TV 48 Newsbreak. Asin yan ang katuripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Skin Line 11. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Bayon Street, Naga City. Kape ni Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon. Ang programang ini hatod sa Indokan Mr. J Delightful's Catering Services.